Не, вышиб тур пистолет. А я. Руатор. А не, а куда ты носишь? Что за бардак? Синойл, Кызылорда. Южный жак. Сагат то 8:30. Мне. Живешь, тоқтаса, жіберсі сен, міне. Пистолет ұртып тұрған жоқ. Еш нәрсе жоқ. Ауа жіберіп атыр. Мияқтан ұрып атыр. Пистолет бас көрші жоқ. Пистолет неге баса мен? Жоқ қой пистолет қарасы. Анел, ешкес, дүркенес. Не заправщик? Төрт ағы атқан жоқ, бірақ пистолет жіберіп атыр. Черт, с которым звонит. Мне. Уже 5 литров дайкетты? Брайвишна, сижок. Заправка южная. А там мен сүрмесейм? А? Неге сүрмейм сен? Сен заправкада жұмыс істейсің ба? Енді не айтып отырсың? Шаруам жоқ мен, а сол. Не істейсің сен маған? Сүрсең не істейсің? Не болды енді? Бензин қайда? Ақшам кетіп жатыр. Бензин жоқ. Қайда? Сен қиып жатсың ғой мен сен ана. Кетіп жатыр деп бактан тығы алмай жатсың. Не дейсің маған? Айтсай жоқ, айтсай не дейсің маған? Е, не дейсің, айтсай. Қаяқта ақшаң кетіп жатыр ғой мынаяқта. А? Ә, тоқтатып тастадыңдар ма? Болды уже, видеоға бәріне түсіп алдым уже. Адам менің бетімді алып тастаңдар. Мен жаңа түсіп отырмын менге. Старшыларың қайда? Қайда? Мен жерге қойдым. Болды видео ма? Шақыр. Старшын шақыр.